Graduasaun nu'udar momentu importante ba instituisaun ensinu superiór atu hatene kondisaun hodi fó resposta pozitivu ba ezisténsia akadémiku. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Longuinhos dos Santos, iha nia diskursu iha serimónia graduasaun Institute of Business, Fomento Dili, segunda-feira semana ne'e. Ministru hateten, graduasaun mak momentu importante ba institutu superiór ida atu hatene kondisaun ne'ebé atinje durante tinan haat. Graduasaun nu'udar momentu importante ida ba instituisaun ensinu superiór ida-ne'e. Ida-ne'e signifika katak instituisaun ida-ne'e hatene ona tau kondisaun atu iha tinan haat klaran estudante sira bele gradua, aprende didi'ak no fó resposta ne'ebé pozitivu tebes ba ezijénsia akadémika nian. Nune'e ha'u felisita ba IUB, ba magnífiku reitór, estrutura sira, dirijente, dosente no funsionáriu sira ne'ebé mak servisu maka'as hodi ikus mai estudante ida-idak bele finaliza ninia perkursu akadémiku no ohin bele aprezenta iha graduasaun ida-ne'e. Nia mós dehan, ensinu superiór, maioria mak haree liu ba situasaun jenériku, abstratu no bazeia ba transmisaun konteúdu, no la'ós akizisaun kompeténsia husi estudante sira. Instituisaun sira ensinu superiór ne'e maioria haree liu ba situasaun jenériku, abstratu, no bazeia ba transmisaun konteúdu, no la'ós ba akizisaun kompeténsia husi parte estudante sira nian. Tanba preokupasaun ida-ne'e ho objetivu atu hadi'a artikulasaun entre edukasaun no dezenvolvimentu, ita estabelese ona iha Polítika Nasionál Ensinu Superiór nian medida lubun ida ne'ebé objetivu atu fó konteúdu profisionalizante no vokasionál hodi transforma ensinu superiór. Iha kontestu ne'e, governu mós aprova ona dekretu-lei kona-ba kurríkulu nasionál. Diploma legál ne'e estabelese ona estrutura ba ensinu superiór, bazeia ba orientasaun no kompeténsia sira. Reportajen Marquita da Silva, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.